Asadong sun di hatau ni bana sasude hatana oteng tu pinggul ni natogop di bongo di mahuta Kapernaum. Jadi hasiton mana poso di sadaretnan na pinak hamaul ni tuan na pola mate-mate ne. Dong di bege ibana barita ni Jesus disuruh maakasituan ni halak jahu di manopot ibana mangerek-erek asago pamalum na poso nai saat mana sida tu Jesus cala gomos maibana diapo ini nama patut do olowan mo ibana ay holong do kohana di bangsota tung ibana do pajongjong pakuwata. Jadi raplau ma Jesus do nasida alai danga pala dao bi ibana sian jaboi nunga di sulit nani akadongan na mandok tu ibana Tuhan unang lo jahu ay nahogang tama doau tung bongotan mo jabuku los alani ido dang tau huetong diriku manopoto alay dok mahatasi sadok asa malum na posoki ay halak na ginonggoman ni na magwas roau na mga rajay soldado molo hudok tu nasada tu sedui maho lau do ibana ia tu nasada tu on maho rodo ibana jala ia tu na posoku on mabain jadi ido dibain ubekei lorang ma Jesus lahu musuh maibana madok tu na torop na mangi huton ibana hudok matuhamu gari di halak Israel gari dang cupangau habok siau nasongoni jadi mulima akan nasinuri tu jabu las malum dori dapot nasida anak somangi marsogot nai lau maibana tu sada hutana makuak nain sisian naido dongan nasauduran songonido natorop godang mandapoton bahal ni hutahi sada tongon ma diusung tu belian sahalak naung mate anak sasada ni inana naung mabalu cala torop do pangisi ni hutai mangunduhon magdida na babalui tuhani maras tu rohana jadi dok matu ibana unang hotangis lasida poton mabatangi di jamama jadi sulun ma na mangusung sa ngapai di dok ma doli hudok matu hehe maho jadi hudul ma halak naung mati ipukka ma makatai jala dilion ma ibana tu inanai hata hutan do nasida sasude jala dipuji ma depata di dok ma panugang bulon do dipahehe di tonga-tonga ta jala ditatap debata do bangsona sama barita na itu sadok luat Judea di sude luat na kumaliangi. Jadi di bagi tahun akasisian ni si Johannes ma sasude na itu ibana gabe di jauh ma dua sisian na tu colona disuruh mana sida manopot Tuhani madok ay hodo nanainggoi manang na asing do pepe ay maun nami asadung sahat halaki tu jolona di dok nasida ma disuruh si Johannes padidi ido hami manopoto madok ay hodo nanainggoi manang na asing do pesi pai maun nami tongon hujui torop mahalak di paluai bana sian sahit dohot hapuk suhon nang siat akatun dinah jahat jala torop nama pitung magnida di bahin lau sialusi mana sida songonon lau mahamu mamari taun tu si Johannes nani ida jala na binege munaon na magnida do akan nama pitung na magdalani do akan na pangpang na gabe ias do akan na huliton na magbidege akan na nengel na mulak mangulu do akan na mate tu akan na pogos do pinuan bagita na uli jala magtua do nasota gasip diau alai dung lao akasil wasoguan ni si Johannes ditaringoti masih Johannes tunatoropi ahado nanaing idau muna ubay na lau hamuruak tu halongonan arung na meol liau na nilus nia logo do na maglida ahado ubay na bohat hamu halak parabit na lamot do dijabuni na raja do akan na marabit na sangap jala akan na gaduk magdida ahado tahe umbay na bohat hamu
panugigang do ido tutu hudok ma di hamu sumung do ibana sian panugigang ibana do na nirok di sukati sugok kumasukaki patu jorom si patuge dalanmu di joromi hudok ma tu hamu dang adong na tubuh sem pagopuan na umbalga sasi Johannes alai harat nong memet nong di bagasan hakajuni di bata umbalga maisian ibana ay na togo pisa luhutna na ubege hatana go dia kasi jalo beo di pito giro di bata ay di jalo do padi Dionisian si Johannes alai anggo halak pagi se dohot sipio patiki di sudayo rahini di bata atagingot tunasida ay dang di padi Dion diri na tu ibana asa tuisi mapatudos soku halak nasa suduton tudos tuisi nasida tahe tudos manasida tuaka dakdanak na hudul dionan na masih jauhan madok upalui hami suring di jolomu so hagu manok to hamu adung upatu begion hami so saut hamu tangis ay nagodo si Johannes padidi dang mangan roti dang minum anggur ibana gabri dok hamu nasi bodison do ibana go anak di jolmai manga minum do anggur ibana gabri dok hamu di halakon si papangan magu si subuk tuak ale-ale di si jalobeo do si pagdosa kabe pitok hapis takane di pitogi aka anak na salukut na dungi di haraon sahalak si akta pagi si may baramangan jadi dibongoti majabu di pagi sei lausud dulisi dungi Roma bogu-bogu pagdosa sahalak isini hutai ala diboto nang hudul ibana di bagasan di bagas ni pagi sei gabe dibuat masada galas alabaster isian ni minyak na khusus magilu-ilu do ibana mandapoton tumpat ni Jesus ilu-iluna do mananui patnai obuk do dibain manga pusi diuma mapatnai jalani miahi do minyak na khususi magdidai halak parise na mga kaon ibana magusagi maibana songonon au na panugigang halakon tadaon na do bogu-boguon na majama ibana jalabotoon na do pangalahona ay sipagdosa doi gabe dialu si Jesus maibana Simon adong do na hudok tuho ia hata ni hatahon magugunin na dua do pagsingiran ni sada halak si paanak kon hepeng utang ni nasada 500 rupiah 50 rupiah do dinasada nari ala soada gagang nasida di basa-basaon mai tu nasida duasa asa isen nasida tagamon na humolong roha di ibana dia lusi si Simon ma paksi basa-basa na gumodangido anggo di rohaku jadi dia lusi ma ibana tikos do panimbang mi dongi di dopakon ma parupuan ni laos nina mamadok si Simon atehi di ida hodo parupuanon godo au tu jabumon dang diloko au pamuri di patu ala ibana ilu-ilu ni matana do di bain manunui patu jala dia pusi do hot obukna dang dium maho au ala anggo ibana ola ni dung bongok tuson dang dipasohot manguma patu dang dimiahi oluku ala anggo ibana dimiahi do patu do miak na khusus di baini hudok matuho no ngasesa dosa na nagonangi ubaeng godang holong ni rohana ale anggo otik do disesa otik ma holong ni rohana laos tidok ma tu pagopuani nunga sesa ka dosami gabe didok akka dongan na sapanganan ma sama nasida isi do on ai dohot do akka dosa disesa laos didok muse tu pagopuani habok siaon mi do paduan ho magdami mahobuli